Yn y fideo yma, nawn ni ystyried sut I dalgrynnu rhifau i'r 10 agosaf, i'r 100 agosaf neu i'r 1000 agosaf. Nawr, gawn ni gael cychwyn meddwl sut ydyn ni'n talgrynnu i'r 10 agosaf, a beth sy'n fan hyn ydy darn o linell rhif. Mae'n dangos 30 fan hyn, sy'n gen i fi 31, 32, 33, 34, 35 yn cael ei ddangos, 36, 37, 38, 39, a 40. Nawr, gadewch i ni ystyried dydyn ni 38 sydd fan hyn ar y llinell rhif. Nawr, os ydyn ni'n meddwl sydd ydyn ni'n talgrynnu 38 i'r 10 agosaf, wel, dyn ni'n gweld yn fan hyn fod 38 yn fwy agos at 40 nag ydy at 30. Felly, i'r 10 agosaf, byddai 38 yn talgrynnu i reid 40. Ar y llaw arall, byddai 33 yn talgrynnu i reid 30, oherwydd mae'n fwy agos at 30 nag ydy at 40. Yr un yma yn y canol, 35, sydd union hanner ffordd rhwng 30 a 40, y confensiwn neu yr rheol o Mathemateg ydy o hyd talgrynnu I fyny. Felly, i'r 10 agosaf, dyn ni'n deud fod 35 yn talgrynnu I fyny I reid 40. Nawr, dyma chi ychydig o ymarferion. Os ydyn ni'n talgrynnu y rhifau yma i'r 10 agosaf, mae 63 rhwng 60 a 70. Mae'n fwy agos at 60, felly i'r 10 agosaf, 60 byddai hwn yn talgrynnu iddo. 147 rhwng 140 a 150. Mae'n fwy agos at 150. Dyn ni'n gweld hynny oherwydd y 7 yn hyn sydd yn fwy na 5. Felly i'r 10 agosaf, byddai hwn yn talgrynnu i'r 150. 265, hanner ffordd rhwng 260 a 270. Oherwydd y confensiwn talgrynnu I fyny, i'r 10 agosaf mae hwn yn 270. Y rhif nesaf, mae hwn rhwng 640 a 650, ond mae'n fwy agos at 640. Dyn ni'n gweld hyn oherwydd mae 2 fan hyn yn llai na 5. Felly, i'r 10 agosaf, byddai hwn yn 640. Y rhif nesaf, 920, gan fod hwn yn tabl 10 yn barod, pan dyn ni'n talgrynnu i'r 10 agosaf, mae yn aros yr un fath, felly 920 fyddai hwn i'r 10 agosaf. Ac yr yn olaf fan hyn, 896, mae hwn rhwng 890 a 900. Oherwydd y 6 fan hyn, dyn ni'n gweld bod o'n agosach at 900, felly i'r 10 agosaf, yr rhif yma yn talgrynnu I reid 900. Nawr, dyma chydig o ymarferion ar y sgrin iddo chi wan. Talgrynwch y rhifau yma i'r 10 agosaf. Yna, ar ôl chi gael chydig o funudau feddwl, ydych chi wedi cael yr un yn atebion a sy'n cael ei dangos yn nawr ar y sgrin. Symud ymlaen yn nawr a meddwl sut ydyn ni'n talgrynnu i'r 100 agosaf. Ar y sgrin mae gennym ni linell rhif sy'n fyny fesul 10 tro hyn, felly 200, 210, 220 ac yn y blaen. Nes ydyn ni'n cyrraedd 280, 290, 300. Na, gadewch i ni ystyried ydyn ni 280 fan hyn. Mae hwn yn fwy agos at 300 o'i gymharu fo 200, felly pan ydyn ni'n talgrynnu 280 i'r 100 agosaf, dyn ni'n talgrynnu I reid 300. Bydd rhywbeth yn fan hyn, dydyn ni 225 yn talgrynnu I lawr I reid 200, pan ydyn ni'n talgrynnu i'r 100 agosaf. A'r rhif yn y canol, fan hyn 250, oherwydd y confensiwn neu yr rheol, i'r 100 agosaf, mae 250 yn talgrynnu I reid 300. Enghreifftiau nawr, mae 430 rhwng 400 a 500, ond oherwydd y 30 fan hyn, sydd yn llai na 50, i'r 100 agosaf mae hwn yn mynd lawr I 400. 876 rhwng 800 a 900, ond mae 76 yn fwy na 50, felly dyn ni'n talgrynnu hwn I fyny I 900, bydd ni'n talgrynnu i'r 100 agosaf. 407 rhwng 400 a 500, ond oherwydd y dim 7 fan hyn sydd yn llai na 50, talgrynnu I lawr I reid 400 i'r 100 agosaf. 1468 rhwng 1400 a 1500, ond oherwydd y 68 sydd yn fwy na 50, dyn ni'n talgrynnu I fyny I reid 1500. Yr un nesaf, 2530 rhwng 2500 a 2600, oherwydd y 30 fan hyn, llai na 50, dyn ni'n talgrynnu I lawr I reid 2500. Yr un olaf, 6801, rhwng 6800 a 6900, ond mae hwn yn agos iawn at 6800, mae'n un yn fwy, felly i'r 100 agosaf,
byddai hwn yn talgrynnu i reid 6,800. Cyfle i chi nawr geisio talgrynnu y rhifedd ych chi weld ar y sgrin i'r cant agosaf. Byddwch chi wedi cael cyfle i feddwl, gewch chi wedyn wirio'ch atebion chi hefo'r eu cywir sydd ar y sgrin. I orffen, gadewch i ni ystyried sut yn ni'n talgrynnu rhifau i'r 1000 agosaf. Fan hyn mae gennym ni linell rhif sy'n mynd fyny fesul cant dro hyn. Cychwyn yn 8,000 o fan hyn, 8,100, 8,200 ac yn y blaen, 8,800, 8,900 a 9,000. Felly, byddai enghraifft 8,600 yn agosach at 9,000 ei gymharu efo 8,000. Felly, i'r 1000 agosaf, byddai 8,600 yn talgrynnu i reid 9,000. Byddai rhywbeth fel 8,112, sydd y fan hyn, yn talgrynnu i lawr i reid 8,000. Ac eto byddai'r un yn y canol, 8,100, 8,500, yn talgrynnu i fyny i reid 9,000 i'r 1000 agosaf. Enghreifftiau, mae 2,430 rhwng 2,000 a 3,000. I'r 1000 agosaf, oherwydd mae 430 yn llai na 500, dyn ni'n talgrynnu i reid 2,000. Mae'r rhif nesaf rhwng 5,000 a 6,000, ond mae 760 yn fwy na 500, felly mae hwn yn talgrynnu i fyny i reid 6,000. Yr un nesaf, 13,067, rhwng 13,000 ac 14,000, ond oherwydd fod dim 67 fan hyn yn llai na 500, dyn ni'n talgrynnu hwn i lawr i reid 13,000. Mae'r rhif nesaf, 536, rhwng dim a 1000. Ond gan fod 536 yn fwy na 500, dyn ni'n talgrynnu hwn i fyny i reid 1000 pan dyn ni'n talgrynnu i'r 1000 agosaf. Ar y llaw arall, eto mae gennym ni rhif fan hyn sydd rhwng dim a 1000, ond gan fod 214 yn llai na 500, mae hwn yn talgrynnu i lawr. Felly i'r 1000 agosaf, mae 214 yn talgrynnu i reid 0. Ac yr un olaf fan hyn, 25,299, byddai hwn rhwng 25,000 a 26,000. Gafod 299 yn llai na 500, dyn ni'n talgrynnu hwn i lawr, felly i'r 1000 agosaf mae hwn yn 25,000. A dyma fo y set olaf ymarferion i chi geisio ar y sgrin yn awr. Tro hyn, talgrynwch y rhifedd ych chi weld i'r 1000 agosaf. A wedyn, pan ydych chi'n barod i wirio'ch atebion, gewch chi ddefnyddio'r atebion sydd wedi ymddangos erbyn awr ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.